Khakchangha phaing kaham, aini mung Binonto Reang, ang 49 Samunu constituency ni YTF ni block spokesperson. Tini ro chwng North Tripura, North Longtrai VC ni under o Krishna Rai Dwaja para o keha chini takhuk, bini mung khe Salkchang Tripura, bung ta o keha student, bini class wngkha deno class 9. Bini o chwng tini kwbangma phai hinkhe 8 December o Gujarat, Himachal Pradesh, hinkhe se Delhi ni pho keha election ni result declare wngkha. Aro jaga o Gujarat o motamuti san thangkhe boro margin bai no BJP rok joylab kha. Aboni ullas o abo je borok election declaration wngpaimani pore o je borok paimano aboni borok uttejito wngye keha misil borok 49 Samunu bazar o keha misil bar kha. Abo somoio borok jebabe boma baji khe Montu bom, Tontu bom, bodi rok sokhoye chini Tipra Motha ni pho keha o misil choli tongo bazar o. Ang o chini Tipra Motha ni kormi rok no jebabe bom rok bai, firecrackers rok bai attack khiye keha clash, political violence srishti wng tongo. Abo somoio borok je borok ekjon chini block secretary Tipra Motha 49 Samunu Mister Sir Torosen Tripura bole aini samung tongo. Bini bwsala no jebabe bini bwpha political ekjon leadership hisabe 49 Samunu no tuidul tongmani karono bini bwsala no jebabe borok BJP rok naichomye nukya bungno jebabe attack kha, abono chwng totally condemn rio. Chini loge tini phai sukmaya chini TISF ni convener Mister Udoy Shankar Tripura ebong bini onek jon netritto rok. Ang bai chwng tini YTF ebong TISF ni joutho uddog bai chwng keha saklaimung rini muchungo je bini guardian mama Torosen Tripura bung khud nijer no bini je chwrai no bu hiyamani pore o bung thana o thangwi FIR submit kha, aro netritto ri tongnai bung koyekjon ni mung direct khe bung thana o pesh kha. Abo je netritto rinai rok no chwng time rio 18 of December jora o jote chwng jodi appropriate action police prosason ni torof theke jodi chwng maya wngkha hinkhe chini TISF ebong YTF chini joutho uddog bai chwng keha bikhub misil 49 Samunu ni under o chwng keha TISF ebong block committee YTF ni uddog keha bikhub misil chwng khenthang to. Ang bai chwng bo matter no bo je satro no chini keha mpha just political keha khe tongmai bo to chini constitution jotoni rights ba democracy jotoni odhikar ba chwng politics o le chwng joto jorito ma tongo. Are hiye kintu bini chwrai rok bini mampha bodi khe chwng jori khemo bono chwng sning no bono chwng condemn janaio. Chwng jodi se police prosason ni torof theke upojukto jodi se action la yang khe chwng 19 of 18 December jora time rinai, 19 December khe chwng bon theke chwng bikhub misil sara 49 Samunu o ebong joto Tiprasa Indigenous Student Federation, TISF ni joto students no phang boro theke request khiyo jate nokho bo chini takhuk Salkchang Tripura ni bini bo je dukho ni somoyo bo je bung buamo bo somoyo nono pho joto bachaye bini loge phaing rianai hiya ang joto no pho kabo. Hambai khakchangha. Tini twmani bagwi TSF rokno ringkhogwi tini press meet khaina nangkha, nwng kisa sai khwnalai. Puila o belai khe hambai press media rokno. Wngkla oro phai sobaijak chini Tipra Motha Student Organization, TISF ni netritto rokno. Tini chwng obo press meet ma khaima wngkha bai se. Thangnai 8 tarikh o je chini 49 Samunu elaka o je shanti sompriti tongmani, o jaga o Gujarat, Himachal Pradesh duita state ni kaisa Bidhan Sabha ni vote gonana wngo. Gujarat o BJP sorkar kwbang vote bai no bok sorkar gothon khaikha. Oboni utsaho twiwi je BJP rok Samunu bazar o rally khaikha ba misil khaikha, bikhub misil, nini bijoy misil khaikha. Chwng sao khaitong, belai khe hambai. Kintu bo bijoy misil ni bumung rwui ek number o chini Omor Debbarma ni tuktuk o baji sogwi khitaka. Erpore Phoronjoy Tripura ni mwkhwtwng phalnai dukano baji sogwi khitaka. Erpore chini Tipra Mothani jara somothon boni upore kisa daga chopa khaika. Emonki Kajol Dotto bini dukan bwskango baji sogwi khitaka pho. Ang nije aphuni kwrwi uposthit kwrwi. Kintu chini bo sedino kaisa bikhub misil tongo je BJP ni leader rok, BJP ni jara netritwo khainai rok, naki digital card swnamwi Chini Tiprasa rokno 50 taka, 50 taka khaiye bok rang collection khaimani, oboni twi kaisa chini Piyolal Chakmani netrite bonibo kaisa bikhub misil khaio. O jarao ani chwraimo bwskango bo to chwrai, bo kono political bai abo kwrwi, bo school se laisi tongo, bo pori tongo. Tini Tipra Motha bai BJP hada hadi lorai manjanai wansa kok bai. Ijang bo BJP ni, ijang bo Tipra Mothani o jaga go police kwchara hapjak. Kintu bo phaimaliya police bai, bo syndicate rok side khe tongmani jorago. Bono hoito bo siniya, ang wansogo o local ni borok je sininai, bono bo Torosen Tripura ni bwsala mo Tipra Motha Block Committee Secretary ni bwsala, Salkwchang Tripura hi phunui rikna, bini jacket romwi sotoni twlangwi thangwi o je bridge, Amtuli bridge kore twlangwi bono yaphago swkang bukha hi khwnago ang bo sago. Yapha bukha, erpor yathego swbaina naikha, erpor khakla bo lathi rwkha, erpor mwkhango sukha, omo hai khe khaikha. Oboni bagwi chwng sunge sunge loge loge no chwng thanango FIR khaikha, case khaikha, chwng Tipra, ang guardian hisabe wngwi. Ang o jaga go directly ang guardian hisabe ang wansogo, kiyono siniya hwnba bo BJP ni Shambhulal Chakmani netrite, sedino Shambhulal Chakma ki wak bakho 62 ta na 80 ta wak bago, bo nini Tilokparani, Moinamani, Lalsarani, Manikpurni borokno prai pasta gari reserve khe tu phaijak, utsaho message khai BJP misil bo khainai, nini wak bo bangnai hiyai tu phai Shambhulal Chakmani netrite, Shambhulal Chakma, Mohotoranjan Chakma, Biplab Chakma, Biplab Barua, nini Uttom Debbarma, Korkorai Tripura, hingkai Osim Barua, omo hai khe boni netrite bai aphuni utsaho message khe bo misil khaiwi ani chwraino bumani bagwi ang case khaikha, tabuk porjonto kuno case ni kuno chwng justice maya kho, mane asamino romjaya kho. Oboni bagwi ang koinai chwngbo agami dino wngya hwnkhe Tipra Motha bo aswi tongglak. Ani chwraini bagwi samani bobishoto ani chwrai hai aro kwbangma chwraino bo omo hai khe attack khainai. Oboni bagwi chwng Tipra Motha aswi tongglak, nangkhlai chwng aro andolon khainai. Chini TISF bobo tini andolon khaina bagwi prostuti, bono jora rwi rijak. Aswkno hambai. Wngkha. Tao nwng TISF rokni pokho theke nwng tma nai? Ang to emne kaisa student, hwnkhe jehetu borok omo hai khaimani onek chaya, hwnkhe ang tabuk naio je mane chini je student, chini je pal, chwng hai kwbangma borok porinai tongo. Borok bo onek mane tamo hwnai politics party khaya. Jemon ang ani boyos wngkha tabuk 70 siko. Hwnkhe omo hai khe borok je ano omo hai khe bui rohormani abono ang kisa justice nango. Hwnkhe tai jara mane ang hai student tongnai borokni ang help. Chwng jate bono 18 tarikni bisingo bono je bunairokno romnani wngthong, action lanani wngthong, chwng ayang khe chwng phainai agami 19 tarikgo chwng kaisa TISF ni bwkhaktwi chwng kaisa student organize chwng kaisa bini bagwi chwng protest ma khainai kalaio, chwng khorang ma tisanai, chwng ai achugwi tongala, oboni bagwi jotono hambai.